Sampèyan nganalè ka Kè Malik mangkèn kan karna matamu. Sampèyan enga' ka lakèna ka binèna ètemmo jhâ' raddhin kan karna pandangan kan. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Jelas dari mata, lalu ada getaran dalam hati. Mangkana, jhâ' neng-sennengngè songay. Jadi sè kadhâng robbhu ta' ètemmo, pas katabun. Bânnè. Arèya sèpa', rè'. Pas èrè'-tarè' sè binè', tarè' ghâlem jeddhing. "Ayo, Mas, peluk aku malam ini karena Allah, Mas." Merrè polè sè lakè' è jeddhing. Can sè binè', "Bâcana solat, Ka'?" "Enjâ', Lè', notot, notot, ghellâ', notot." Tello kalè samalem. Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè ghâghâ' patakbira. Allahu Akbar. Capo' tello kalè samalem. Allah. Pas enga' lajângan towan cak ta' nemmo angèn. Ya, colo'en Kè Malik rèya. Makè la pidato bhender rèya. Coba mon matè Kè Malik kerra' bibir, rebbus, campor rojhâk, Pak. Patabâr, Pak, ka rèng Penambangan, ya, colo'en congor Kè Malik, congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Arè colo'en kèyaè ta' pajhi. Napa polè colo'en sampèyan kabbhi, Pak? Mara sè mèkkèr tang colo' malolo, sampèyan kan andi' colo' kèya. Ma' tang andi' malolo sè èabâsaghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mik, panyaman, mik. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam kehidupan ka'dinto, terkadang keinginan berbanding berbalik dengan kenyataan. Sè èkaterro sehat, dhâng-kadhâng sè dâteng sakè'. Bâdâ napa bhunten? Yang kita inginkan hasil, ontong di dalam berdagang atau bertani, tapè dhâng-kadhâng sè dâteng, bah, rogi, palang. Bâdâ napa bhunten? Artinya apa? Di luar kita ada kekuatan. Zat Allah. Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian keberhasilan usaha tetap atas kobâsana Allah. Oleh karena itu, manusia harus banyak berdoa. Mangkèn sè hadir nèka, ada banyak keinginan-keinginan. Bâdâ sè adhâghâng, moghâ-moghâ èparèngana ghârus, èngghi. Sè sakè', moghâ-moghâ èparèngana bârâs. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah, kabul hajat sampèyan mangkèn. Caranya bagaimana? Ayo perbanyak doa. Salah satu di antaranya doa menjawab salam. "Assalamualaikum," doa keselamatan saya lempar ka sampèyan. Sampèyan terro salamet, sini ke salam dulu. Jawab. "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha." Apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, mola kèyaè molaè abu-dhâbu, "Fala yatakallamanna ahadukum." Perhatikan, enga' sè è bâbâ cè' rammè sakalè. Kalau yang di atas bicara, di bawah juga bercerita, faqad lagha. Maka sia-sialah pengajian malam ini, rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto, èngghi? Tadi malam kita masih ada di Madura. Ghulâ Ponorogo kemarin dengan Az-Zahir. Langsung diundang Mojokerto, wali kota, Madas Madura asli bersama masyarakat Mojokerto di balai kota. Buru malemma dâteng. Artèna ghulâ bân arè jhâ' tadâ', nèser ma' nyaèna è dinna bân arè. Sebulan ntar lagi saya di Kalimantan, besok Pontianak, Kalbar, ada juga Ketapang. Artèna waktu sudah saya berikan semuanya untuk masyarakat, untuk berdoa bersama. Mangkana mon pangajian, ansitu, ansit tenang. Wasma'u mendengar. Anteng tenang, paling cuma 1 jam. Anteng tenang, mèrengngaghi, èngghi? Sè nyapcap aèng mata ketika merasa banyak dosa, hadir ke pengajian, apakah itu di kalangan pejabat kemarin, sebelum saya ke Ponorogo, wali kota, bupati, meneteskan air mata, merasa banyak dosa, segera istighfar ka Ghustè Allah. Ghânèka mon mèrengngaghi. Tapè mon pas abâ' nèka nondhu' sèpa' anteng ngèddhâ, nyapcap kèya rè pas dhâggi' rè. Jail-jail mereka. Sanggup ta' ngèddhâ? Sanggup, ghi? Coba saya ulangi lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai. Di samping kanan saya ada Kiai Haji Imam Bukhari, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Di samping kanannya lagi ada Kiai Niwati. Alènga' ghi ka ghulâ ghi. Nah, gitu kan indah gitu. Jam'iyah Hadrah Al-Hikam yang saya banggakan, jajaran pemerintah setempat yang saya hormati, hadirin kaum muslimin muslimat, para pecinta Baginda Rasul rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah malam ini kita dipertemukan. Al-Fakir Abdul Malik Sanusi hadir è Panambângan setelah begitu lama kita tidak bersua. 6 tahun yang lalu, kaulâ pernah èonjhâng ka èngghi, sekitar 6 tahun yang lalu. Marè ghânèka, ghemmet pas dâ' sè ngonjhângan polè rèng dinna'. Mangkèn tapaghi polè dalam rangka rutinan sholawat 3 bulan sekali, ya. Alhamdulillah, kaulâ jembhâr yang dikemas dengan pengajian umum. Jembhâr ponapa, Kiai? Karena paling tidak nuansanya masih Syawal. Jadi ada kesempatan bagi saya pribadi untuk mengucapkan minal aidin wal faizin wal makbulin wa antum bi khair kullu am. Ghulâ minta sapora ka sampèyan, ghi. Manakala di tahun-tahun yang lalu ada tutur kata yang kurang baik atau perilaku yang kurang berkenan, maafkan kami. Sapora'aghi kaulâ, ghi. Ghulâ ta' sempat in-main ka compo'na sampèyan, saporana. Bân ghulâ tè'-dântè'an pènjeddhâ' sè enteran ka bengko. Mèlana mompong tapangghi, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa." Tidak ada dari dua orang Islam yang mereka saling bertemu, apalagi mereka saling bersalam-salaman, kecuali Allah akan mengampuni dua golongan tadi sebelum berpencar dari majlis di mana dia bertemu. Kaulâ minta sapora, begitupun panjhennengngan. Manakala ada salah ka kaulâ hari ini, Allah dan malaikat saksinya. Kaulâ nyapora ka sampèyan. Saènggi, moghâ-moghâ padâ ta' andi' dhusa, Mas. Anapa ajunan ma' minta sapora, Ki Malik? Karena tidak ada satu pun manusia yang tidak berdosa. Tadâ' manossa sè ta' andi' dhusa. Empèyan manossa, kan? Ma' bânnya' sè ta' nyaot. Ma' sial, ko' teppa' ka abâ' ya, Dek. Lu iulangna polè. Empèyan manossa, kan? Berbahagialah jadi manusia. Anda makhluk yang terbaik. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia paling bhâghus makhluk, ya manusia. Alhamdulillah. Mangkana kalau saya tanya, "Empèyan manossa, kan?" Pajembhâr empèyan. "Èngghi, Malik, abdhina manossa." Pajembhâr. Mesthèna empèyan angka' tanang ghânèka, sabbhân lastarè asholat, "Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhi rèng-ghârângan sareng ajunan. Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi wong-ghuwâng. Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi ngèrèngè, ta' èpadhâddhi kaddhâl, ta' èpadhâddhi mothak. Alhamdulillah." Saya ulangi lagi. Ommaddhâ Nabbhi Musa ta' endâ' ngakonè, ta' endâ' asokkor ka Allah. Èbâstowa è Qur'an, "Kunu qiradatan khasyi'in." Bâstona Allah jâ. Èsoro yakin ka Allah ta' endâ'. Bâstowa, "Kunu qiradatan khasyi'in." Jadilah kau umat Musa, qiradatan kera, khasyi'in yang jelek-jelek. Seketika umat Nabi Musa mengecil, abulu, lonca' dhâddhi mothak, roh. Masa kaulâ bân empèyan ghi' adhânte' bâstowan nga' ghânèka? Saya ulangi lagi, empèyan manossa, kan? Ah, alhamdulillah. Buru sadar mangkèn bân jâ' manossa. Anapa manossa ma' palèng bhâghus, Kèyaè? Pertama, elastisitas tubuhnya. Mon sapè, arangka' malolo. Wong-ghuwâng nyalpang malolo. Manusia elastis. Asèla bisa. Iyâ, pang-tapangan bisa. Ajrukong bisa. Ngunjur bisa. Arè mon manossa nongngep bisa. Aghentang bisa, ngghi napa bhunten? Coba saya tanya jujur, kè'-lakè' rèya, empèyan pernah nganalè sapè asèla? Enjâ' mè' panambângan rè pas bâdâ sapè jur-ngunjur ko'-roko'an bâdâ? Kadâ'. Mèlana para rabu sadhâjâ, ini hanya terjadi pada manusia. Yang kedua, manusia itu punya IQ, kecerdasan. Manusia nèka èberri' kecerdasan bân Allah, èpapènter. An-natiq bisa bicara. Manusia bisa abhânta, makhluk sè laèn ta' bisa. Mèlana para rabu sadhâjâ, mon èpadhâddhi manusia, bersyukurlah. Alhamdulillah. Sampè' bân Pangèran manusia nèka dipercaya untuk menjadi khalifatullah fil ardi. Sè èpakon ngator dhunnya manossa. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ta' èbâghi ka ghâjâ, walaupun fisiknya besar. Ta' èbâghi ka jhârân, walaupun kekuatan dan kecepatannya luar biasa. Èbâghi ka manossa. Jhârân ngoso', Pak. Ma' èbâghi ka manossa bân Pangèran. Padahal manossa kakowadhânna jhâu bân ko'. Berka'an larinya, kekuatan memikul beban. Wallahi manossa kala ka engko'. Ca'an jhârân. Jhârân ta' paham kalau manusia punya kecerdasan. Dengan otaknya manusia mampu menciptakan mesin-mesin otomotif. Dengan kecerdasannya manusia mampu menciptakan mesin mobil. yang kecepatan lari dan kekuatannya diukur dengan kecepatan kuda, maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero. Kaulâ bân arè nyambi Pajero, mangkèn Fortuner obâ. Durus-durus dâri Beringin ka dâ' enna'. Enjâ' rè dâ' ngangsora Pajero. Coba' du bân jhârân, mon ta' nongngep dâpa' pal sanga' jhâ' jangko. Artinya apa? Manusia itu cerdas, ya. Ini kelebihannya. Burung juga sombong, ma' èbâgi ka manossa. Jhâ' manossa tidak bisa terbang. Tapi dengan akal, kekuatan, kecerdasan pikirannya, Habibie dari Parepare, mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia, selama masa hidupnya Pak Habibie mampu mendesain pesawat 360 pesawat, dikontrak oleh perusahaan Jerman dengan Belanda. Orèng sè entara ka Mekka, 400 orèng maso' sèttong pesawat. Bayangkan besarnya pesawat. Bis rowa, sè oso' nèng 50, rajâna nga' rowa. Pesawat 400, Pak. Kalau yang lantai dua, 800 maso', Pak. Sabbhân orèng mon omroh otabâ hajji sampèyan, satu orang itu bisa bawa barang 35 kilo kali 800. Berapa ton kekuatan pesawat? Take off dari Bandara Juanda, terbang menuju Jeddah, ngadurus ka attas terbang, Pak. Tageppok bân mano', Pak. Apa can mano'? "Ya Allah, ma' bâdâ sè rajâ'ân bân ko' satèya rè." Iyâ, ambâ' pesawat, ji. Mon ta' tompes bân kim-cangkim mano' jhâ'-jhâ'. Otak manusia itu cerdas, èngghi napa bhunten? Mangkana sampèyan mon èberri' otak bân Allah, maso' pada acara intinya, sujud syukur sampèyan ka Pangèran. Jhâ' bong-sombong dhâddhi, kepalamu itu Allah yang mencipta. Otakmu itu Allah yang mencipta. Andai saja sampèyan mellè otak jiyâ bârâmpa ka Pangèran. Nara, mellè abâ' rè pènterra sokkor, èngghi napa bhunten? Memory card HP yang Anda punya. Beli coba yang ratusan giga, itu ratusan ribu. Ah, ngangghuy bân arè a-download data, a-download YouTube, buat video-video kecil, overload 3 bulan, ta' mampu. Cetak sampèyan ngangghuy bân arè. Kasabâ, ngarè', mèkkèr keluarga, mèkkèr pendidikan, bâdâ sè omor 30 la, kan berarti 30 tahun dipakai, bukan hanya 3 bulan. Bâdâ sè omor 40, bâdâ sè omor 50, bâdâ sè omor 60, 60 tahun dipakai, memorinya tetap utuh, Pak. Enga' ghi' ka kanca ghi' SD, bâdâ dimma bân ka' satèya? Bârâmpa ana', Pak? 18 pon, Kak. Oh, bâ'en, Kak? 24 kok ana'. Arè teppa' ka pangorbhi, rè. Artèna makè la taonan ngangghuy otak, memorinya dahsyat. Ternyata, Pak, HP yang kita punya, yang katanya teknologi canggih, jauh lebih kuat, lebih bagus, lebih hebat ciptaan Allah yang berbentuk otak. Mestè sampèyan ghâbây sujud otak jiyâ ka Pangèran sebagai bentuk penghambaan kita kepada Allah. Shalatu wassalamu alaik. Sèlènga' terros, Ibu. Ya Imamal Mujahidin. Sèlènga' terros. Jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu. Bânnè pas ngala' sepèda dhâghângghângan ka bârâ' ka tèmor. Ma' sè bâdâ è otakka ghun pèra' gubis, terrong, wortel. Possa' bân arnong cèthak rè bân arè. Loh, bilâ sè asojud ka Pangèran? Padahal sè ghâbây mata Allah, èberri' lahèr pas andi' mata sampèyan. Lahèr èberri' tanang sampèyan. Lahèr èberri' soko sampèyan. Berapa kalau Anda beli kepada Allah? Allah tidak meminta uang. Sujud, salat, sujud. Sebagai bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu. Bârâmpa mon mellè mata, jhâ' sampèyan mellè kacamata bhâi bârâmpa juta, mellè kacana, mon ta' patè jelas. Ollè pas mellè matana sampèyan ka Pangèran. Mayu kala' nang-tennang mellè ghellâ' sampèyan. Sampèyan nganalè Kakè Malik mangkèn kan karena matamu. Sampèyan enga' ka lakèna ka binèna ètemmo jhâ' raddhin kan karena pandangan kan. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Jelas dari mata, lalu ada getaran dalam hati. Mangkana, jhâ' neng-sennengngè songay. Jadi sè kadhâng robbhu ta' ètemmo, pas katabun. Bânnè. Coba sujud. Mon sè binè' teppa'na tèdung, Lè', jâgâ, Lè'. Ayo, solat. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallahi, è dhunnya bâ'na tang binè paghi', di akhirat kamu juga, loh, yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Ya, bangun. Arè lakè sè ghâghâ. Akalèya' sè binè', "Capè' ko', Mas." "Loh, ko' capè'?" "Du kalè bân marèngko' malemma, Mas." Can sè lakè' padâ, Lè', ko' enga' sè èlang ghi' monteng ghi' ngajhi-kajhi, Lè'. Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing. "Ayo mandi bareng, yuk." Can sè binè', "Mau kau bawa ke mana aku, Mas?" "Ayo mandi bareng." Rèng binè' èpèkol enga' keddhâl lo, wah, tè'-kettè'an. Dâpa' ka adâ'na jeddhing, ngoca' sè binè', "Turunkan aku di sini, Mas." Pas èpandeng sè lakè'. "Wallahi, aku bangga punya suami seperti kamu. Ternyata empiyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku loh, Mas. Empiyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku." Pas nyapcap aèng mata sè binè', "Kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya." Pas èghellu' è adâ'na jeddhing, "Berjanjilah malam ini." "Apa, Lè'?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Arèya sèpa', rè. Pas èrè'-tarè' sè binè', tarè' ka dâlem jeddhing, "Ayo, Mas, peluk aku malam ini karena Allah, Mas." Merrè polè sè lakè' è jeddhing. Can sè binè', "Bâcana solat, Ka'?" "Enjâ', Lè', notot, notot, ghellâ', notot." Tello kalè samalem. Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè ghâghâ' patakbira. Allahu Akbar. Capo' tello kalè samalem. Allah. Pas enga' lajângan towan cak ta' nemmo angèn. Coba jujur, ibu-ibu kalau punya suami bisa ngimami sholat, seneng napa enten? Ranyèng, yo, nèng bâdâ lakèna empèyan. Empèyan mon pas andi' lakè bisa ngajhi Qur'an, seneng napa enten? Bismillahirrahmanirrahim. Bu-subu ngimam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Makè mattowana jâgâ-jâgâ, wa, mantona ngimam. Sè sossa mon pas andi' lakè ta' patè tao ngimam. Imam ka, iyâ, Lè'. Pas nèkang sala bhâjâng. Pas nèkang. Can sè binè', "Ya Allah. Bâdâ masalah dâlem sarong ka tang lakè." Mon ta' kèra nèkang, kan? Mèkang la bârâ' saparo apa? Sè binè' ding-duding, "Paloros, Lè', paloros." Can sè binè', "Loros bân sapa? Bâdâ orèng sakalè budi." Ghi' ta' atakbir la tokar lakè binè'. Mangkana sala atakbir sè lakè'. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can embana, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto rè, Mas." Mon kèra-kèra ta' patè bhâghus, jhâ' nyèng-ranyèng imam. Karena syarat menjadi imam, coba lihat di kitab Ihya Ulumuddin. Itu aqra, bacaannya harus bagus. Bitajwid wa tartil, ada nada panjang pendeknya ayat. Fasih lagi, ra, za, shin, shad, dha, jelas. Kalau al-mukhil bil makna, ta' patè teppa', nyamanan dhâddhi makmum. Ar-Rahmanir-Rahim. Ghellâ' makmum ngèdingngaghi. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Oh, pala. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can makmum ancor, Bah. Bânnè amin, ancor, rosak, rosak, mon nga' rèya. Mangkana mon dhi' ana' pangajiân, alhamdulillah bâdâ Kiai Imam Bukhari, ada Kiai Niwati. Nèka langghâr, kan bâdâ sè ngajhi, kan? Alhamdulillah. Mon ghi' bâdâ sè endâ' morok, pajembhâr biyan. Ghulâ andi' santrè kèya. Ghulâ makè sèngko' celleng, ghulâ lèma kalè ka Mekkah. Ente' pèmpèn nga' sè korang yakin ka ghulâ. Hajjina ghulâ lèma kalè. Mon omrah jhâ' atanya. Sya'ban ghi' bhuru ghulâ lihat di YouTube Kè Malik. Lihat, Kè Malik ke Mekah baru tujuh titik saya diundang oleh orang Mekah. Di Jeddah, di Taif, di Dubai, sampai ke Madinah. Èonjhâng, Agustus ghulâ berangkat polè ka Mekah. Agustus mangkèn. Karena saya ada undangan 11 titik lagi. Di Corniche, di Awalin, di Syarak Sitin. Dhâddhi ghulâ ollè penghargaan dari Kadubes. Nèka langsung dari Arab Saudi. Dhâddhi ghulâ mangkèn èonjhâng bân Arab Saudi langsung. Bânnè ghuwâ èonjhâng ka ka'dinto malolo ghulâ. Mangkana ghulâ sabbhân èlang, ta' patè bânnya', 6 taon ta' èonjhâng dâna, saya mencari pasaran lain di luar negeri. Nah, tangghâl 4 nèka. Ghulâ berangkat polè. Ana' ghulâ èsapakon sambi kabbhi. Manto kaulâ, dhâddhi ghulâ 12 orèng sambi bân ghulâ. Karna pon èongkosè kabbhi. Dhâddhi ghulâ pidato polè neng Mekkah. Omrona ghulâ pon segghut. Lambiyân nèka, moghâ-moghâ èparèngana dâpa' jhughân ka Mekkah Madinah. Ngèrèng mon noro' ghulâ tangghâl 4 Agustus, ngèrèng mon noro' ghulâ. Maksodda ngongkos kènè' bânnè pas noro' malolo. Arè bânnè entar ka pacaron deh, Kak. Para hadir, para rabu, dhâddhi kèyaè nèka bânnè ghâmpang. Ghulâ emba' almarhum Kè Marwiyah. Ketika kemudian sampai 90 orang santri, beliau meninggal. Dilanjut oleh Abah, Kè Sanusi. Didirikanlah lembaga diniyah, ada sanawiyah, ada aliyah. Langsung berkembang terus dari 200, 300, hampir 500. Abah ghulâ nèka sèdhâ. Ghulâ ghi' teppa'na kuliah. Karena abah la tadâ', ana' lakè'en sobung, maka terpaksa saya pulang. Dibaiat untuk menjadi pengasuh. Arè mon ana'na kèyaè, gendheng ta' gendheng ti kèyaè bhâghus. Padahal mèyan kan pon onèng ka ghulâ. Ghulâ ghi' ngodâna biyasa ngetrail bân Mas Uut, tè. Ghulâ andi' klub Harley Davidson, ghulâ andi' khusus yang 800 cc, 600 cc, pon onèng mèyan, tu sepatu ghulâ ghi' tèngghi jât. Molaè sabbhân, ngetrail bânnya'. Mangkèn bâdâ sisana, mon entar ka Bukop, yâ. Ghi' bânnya' ètata bângèlè adâ'ân ghârâ motor. Kèng ghulâ pon ti kèyaè. Sè ngangghuy dhâng-kadhâng ghi' bâk sengkatu sepatu, ètabâr 7 juta, 8 juta bân bupati. Ta' osa, karna ghulâ bâli Thailand, sè bâli asli ghânèka. Ghulâ ti kèyaè sabâ', bângèlè. Ghâbây bâs-abâsan. Arè ko' ghi' ngodâ sabbhân. Dhâddhi ghulâ pon kabbhân konjhângan ghuy trail. Ghuy Ninja yang 650 cc. Yang kalau ke Banyuwangi biasa ghulâ, nyambi Harley yang 1000 cc. Biasa pon, berkat itu umpè ghârâ jhâlân. Mon sabâ' panèta alè'è nè budi, enga' rèng dhâghângghângan ko' pas ka bârâ' ka tèmor. Ah, karna ghulâ dhâddhi kèyaè, para rabu sadhâjâ, èsoko nyaman dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rèpot, mapènter ana' dhibi' wallahi rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Orèng cè' la malar dâri bengkona pas ètompo'è bengko. Kan bânnya' kèyaè stroke satèya nga' rèya. Èsoko, eppa' ampon neng-neng malolo. Padahal sè wajib ngajhârin ana', wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala. Sè wajib macerdas ana', mapènter ana', rèng seppona. Sè aghâbây kan rèng towana. La jhâ' sakèng kèyaè ta' andi' santrè, wallahi ta' dhusa. Pas ghulâ ta' andi' santrè, nggak ada. Ndak ada kepentingan untuk itu. Qu anfusakum wa ahlikum naro. Jaga diri, jaga keluarga, selesai. Ta' rèng polana abâ' èpatoro'è santrè, abâ' kemudian punya amanah kaangghuy moro. Èsoko nyaman dhika, tanana bhâi bârâmpa. Sè èghâbây kaangghuy mosolla rèya. Kalau Nurul Jadid, 26 hektar, Sokaraja, 28 hektar. Nè'-kènè' adhing ghulâ ghâbây neng 2 hektar. Abah sèdhâ mellè ghulâ polè tana. Coba kemarin, ketika kemudian At-Taufik ke rumah saya, gabung dengan Suban, tar lagi Az-Zahir dengan Debu Band, sè neng Bongko nèka, Mustafa, kan main ke Bongko biyen. Tar lagi nih. Saya siapkan 4 hektar tanah, 60.000 orang yang akan hadir itu. At-Taufik kemarin 50 bis dari Sampang tok. Siapa itu? Sahabat At-Taufik. Tidak lagi Syekhermanianya itu juga banyak. Mangkana bân mongka buku banyak. Siapa? Lucky Brarana sè hadir. Dina Lorenza sè hadir. Artis dari Jakarta banyak hadir. Saya siapkan tanah. Bânnè kaangghuy ghulâ dhibi'. Ta' ngurunaghi ka orèng. Tana èjual bellè. Ghunong ghuru bellè, Bang. È attas. Empa' rata, Bang, ghulâ bego neng è attas. Buru bân jin-jin kabbhi neng è attas. Bân arè ajâgâ ghânèka mangkèn ghâbây gebyok, gebyok, gebyok. Mellè neng Jawa Tengah ghulâ. Pendopo, 20 kali 12, tapi ukiran-ukiran. Memang saya perbaik untuk apa? Para pecinta salawat yang baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Kan dâgghi' mèyan yonjhâng bângla dâgghi'. Ini ada dua event lagi yang besar ini nanti. Dinna' rè Panambângan cè' tadâ' sè hadir. Padahal si At-Taufik dengan Suban kemarin macet total. È kamma jân biyân. Jadi kemarin itu, truk dan semua bis nèka èparkir neng lapangan Beringin. Semua jalan kaki ke rumah. Karena ta' cokop orèng nèka. Semuanya jalan kaki. Mon sepeda sap-nyapsap ka bungkona orèng. Tadâ' sè jâgâ sakalè. Aman. Ghulâ ngoca' aman. Parcaya aman. Arè sholawatan. Dheng-gendhengnga bajingan mon ngèco' sepeda teppa'na sholawatan. Palèng gendheng. Bajingan gendheng ini. Sakejjhâ' ghi' apes gini. Sakejjhâ' ghi'. Arè kabâlâ. Karena bânnya' ghi' arè bajingan è dinna'. Arè kabâlâ engko' sakalè. Mon terro ta' apes sè ngèco' teppa'na sholawatan. Ghi' kabâlâ bân ghulâ. Sakejjhâ' apes. Karè tatemmo polè bân engko' neng è lapas dâgghi' jiyâ. Ghulâ bân bulân ngessè'è lapas. Jadi saya tahu siapa yang ditahan di sana itu. Karena ghulâ bân arè ghibâ Kapolres ka lapas. "Kiai, ini Kiai." Ghulâ pidato ka sana. Kapolres Banyuwangi, lapas juga Jember, ghulâ selalu ngisi ka tahanan-tahanan nèka. Mangkana ghulâ onèng, katè santrè tahanan ghulâ tatemmo ghulâ onèng. "Ah, keluar la, Cong," dâ' ghulâ neng adâ'. Èngghi Kiai nyo'on du'ana Kiai. Dâ' iyâ. Dâ' remma jhân ghulâ ghellâ', mon terro andi' ana', ontong bâdâ kiyaè. Alhamdulillah. Sè wajib pa-embu'en. Sè aghâbây kan biyân. Sè nyaman ghi' biyân. Masalah macerdas sè bâgi ka kiyaè. Teger biru kiyaè morok. Epan kala' ko'-roko'an malolo. Mon ta' kèng nang-tennang dhâddhi kiyaè, ya, abisaghi kiyaè. Pelengngen dhâddhi kiyaè. Kemma ghi' mèkkèr sè cabisaghi ka engko' marèn bârâmpa rè, Bang, marèn. Para hadir, para rabu, è jâ-kajâ. Tanah berapa dikorbankan? Coba empèyan andi' tana 26 hektar. Kira-kira ada orientasi untuk beli buat pesantren? Empèyan andi' tana, coba. 8 hektar saja. Kira-kira ada cita-cita mendirikan lembaga pendidikan? Palèng ta' mènè sèngon. Tebbhu, sabrang, jhâ' rombu pèkkèrra bân arè. Rombu ka dhunnya jiyâ malolo. Ghulâ mellè tana hektaran nga' ghuru, Pak. Hak bengko ghulâ kemma 9 kali 12. Selebihnya saya berikan ke pesantren. Èghâbây pondhuk, ghâbây jeddhing, ghumma. Dhing ghulâ kowa 9 kali. Ta' rajâ bengko ghulâ. Rajâ'ân lembaga pendidikna, rajâ'ân masjidda, rajâ'ân musholana. Tanah siapa? Tanah pribadi. Dikorbankan oleh kiai untuk kepentingan-kepentingan agama. Makanya jangan tanya perjuangan kiai. Enga' rè ghâbây mosolla. Cè' ta' èrèken, coba jual pinggir jalan nga' rè. Kita punya uang, ca'-oca'an ghâbây 30, 40 juta. Tapi dikorbankan ghâbây mosolla. Untuk kepentingan siapa? Bukan kepentingan kiai, tapi untuk kepentingan na'-ana' tatangghâ sè ngajhi ka dâ'enna'. Ghi napa bhunten? Mangkana du'aaghi kiai. Dâri parèng nasehat. Para hadir, para rabu. Èsabâ' ka kiyaè. Ta' padâ satèya bân konana. Mon ghi' masa almarhum Mbah Gulâ, yu. Ghi' masa almarhum Mbah Gulâ. Ketakziman santri ini luar biasa. Kenapa? Karena doktrinnya bagus. Mon sabbhân, "Cong, mondhuk ka pesantren, ngajhi, na'. Enga' cè' ler-meller, yâ, cari barokah kiyaè." Dhimèn, nyarè barokah. Ke pesantren bukan mencari cerdas, tapi cari ghi' bâdâ ka Sunan Beringin. Jhâ' labânan ka ghuruna, jhâ' lang-cangkolang ka kiyaèna, na'. Enga', yâ, rèng towa konana, na'. Sakonè' èlmona kor manfaat barokah, insyaallah. Karaddu ka orèng paghi'. Jhâ' ngèco'an è pesantren, na', tekket dhâdhâna ana'na, Pak. Makè engko' malarat, pantang kau jadi maling. Kenapa? Jaga martabat dan marwah keluarga kita, na'. Aotang. Molè, bhâng-tèbhâng bân ngèco' anga' rèya. Pèhètekket polè dhâdhâ, enga' na' iyâ. Tolan pesantren rajâ, Cong. Jhârum sè èkèco', jhârân molèna bân, Pak. Ca'-oca' konan nèka, Pak. Dhâddhi hebat mon santrè konan. Ghulâ è adâ'na masjid bâdâ kan pao. È adâ'na pondhuk binè' nèka rambutan. Sampè' sa'-massa' èbungka. Ra-mèra èbungka. Sèttong tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri di masa itu bisa dipertaruhkan. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè. Subuh dâpa' ka kèyaèna, bâdâ pao ghâgghâr kèya. Emba ngoca', "Kakan, na', engko' ridha, kakan." Arowa mon konan, mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 7 taon ta' molong pao sakalè ghulâ, Pak. Ma' ler-meller ghâllu satèya. Rombongan naè' ka attas pao. Bânnè rèng sorang, kapètto, Pak, kabâllu. Ada kerja sama yang baik begitu. Bâdâ sè nyambi bujâ, pettès. Iyâ, ghemmet bân bâng-kembâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ko' dâ' takon, "Cong, ma' èkarojhâk, Cong?" "Jhâ' mèsem." "Saè, Kè." "Colo'na saè bân arè, bân." Ma' kèyaèna ta' pamèlo bân arè bân jhâ' bân dâ' remma. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè, lonyo-lonyo. Mangkana bu'-ebhu' terro andi' ana' cerdas napa bhunten? Pa'-bapa' terro andi' ana' cerdas napa bhunten? Alèm, istiqomah, terro. Mon terro, ghânèka sholawat, baca sholawat nariyah. Sampèyan mon apolong alakè binè, sholawat nariyah baca. 4444. Engko' kan terro sè cerdas. Can sè binè', "Ma' abit, Ka'." Bâgi maca sholawat kolè. Sholawat apa nariyah? Baca bârâmpa? 4444. Ollè bârâmpa maca? Ollè 70 ghilâ. Can sè binè', "Engko' sapa nèko? Maso' angèn tè'-dântè'an bâ'na molaè ghellâ' rè." Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi ada tata krama, ada tata cara. Mangkana kèyaè morok nèka bânnè ghâmpang, Pak. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an. Palèng bhâghus tang ommat, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè ngajhâri Qur'an. Mangkana kèyaè, ghuru-ghuru langghâr makè la enga' rowa, Pak. Itu terbaik umat-umat Rasulullah. Makè la ghun nga' rowa. Alif, ba, ta, jhuko' ghâmpang morok ghi. Coba embu'na ngajhâri dhibi'. Bâdâ eppa'na. Kalau tegak lurus, enga' angkatong alif, nah, satu titik di bawahnya itu ba. Kalau dua titik di atasnya ta. Iyâ, sè ta' paham. Kalakowanna kaloppaè polè. Ghighiri. Molè rowa, ta' bâli polè jâ. Ta' ghighiri, sala malolo. Tidak lagi makhraj. Sa, na, sa. Mon ghi' kènè', ca. Sa, ca. Mon ta' bâr-sabbhâr, bâdâ remma. Sot, na, sot, cot. Sot, cot. Apa can kèyaè? Kè Imam Bukhari. Ambu la, cot malolo jolon bân-bhender. Pelengngen ngabâsaghi santrè. Can kèyaè Niwati. Acerrèng neng mosolla lem-malem, ngabâsaghi santrè ta' tao ngajhi. Nangès Kè Niwati, "Ya Allah, kol 12 malem. Pateppa'aghi colo'na santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah. Cot malolo jolon, ya Allah," bân arè. Sampè' subuh ta' sarèn kèyaè. Ra'-para' subuh, dhu-kotondu Kè Niwati aghâbây kopi dhibi', Pak. Mempertahankan waktu mustajabah. Ta' sarèn. Mangkana kopi marè èghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Bâh, ma' ta' tèdung, Cong? Ta' ngèdhâp dhin kèyaè. Masya Allah, ko' cè' dhâddhuwâghi bâ'na. Dâ' na', ènom sakonè', terro cerdasa. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ' sakalè. Ya Allah, maya bi', Cong, malè cerdas kèyaè. Colon ma' cerdas, bâh. Engko' mèlo sa'ar malolo mangarèna. Rogi malolo kèng la èjâ-kajâ dhâddhi kèyaè. Kalakowan ètes polè, sot. Cot, adâ. Bi' sagellas bân cot malolo colo'. Sot, cot. Tot, tot. Baca, Pak. Cotot. Alhamdulillah. 3 taon, 4 taon kelihatan mon la ngajhi ka kèyaè. Molè ka bengkona ngimami bhâi bhendher. Allahu Akbar. Cè' jelas, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Nangès, Pak, ngèdingngaghi, "Ya Allah, na', ma' la tao maca Qur'an, na'." Padahal ko' ghi' sabbhân ngèdingngaghi bâ'na ghi' cot. Adhu, todus ko', na', ko' molè ngèrèm bâ'na jiyâ, teppa' bâ'na ngoca' cot jiyâ. Satèya bâ'na la tao ngajhi, na', mon rèng towa sè mapan, mesti ingat, antar saya besok ke gurunya, na', sebagai bentuk terima kasih saya kepada gurunya. Entar ka kènè' bâdhi. "Assalamualaikum, Kiai." "Waalaikumsalam." Tanya'aghi, "Roko' ponapa ajunan, Kiai?" "Gudang Garam Surya, Ka' Jo." "Karèsana palencer ampon, Kiai." "Karèdu'ân, tong èbâng sareng abdhina ka'dinto, Kiai." Can kènè' bâdhi korang ajhâr, bân. Ètemmo ngambung ta' èkabâlâ jhâ' karèdu lencer engko', bân. Ya, sè engko' mellèyaghi, bân. Mangkana dâ' remma carana, Kiai, maka ajari anak-anak kita. Wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala, macerdas anak, mapènter anak, tergantung tanggung jawab rèng towa. Mon terro andi' anak sè cerdas, di samping memperbanyak doa, ya bitta'allum, harus belajar. Ghulâ ana'na kiai. Binè ghulâ nèka pottrana Kè Siddiq Jember, Kè Dhofir Salam. Gus Sep rowa, koro kè ngoca' mbak ka binè ghulâ. Gus Fikri Talangsari Jember, Kè Muzakki itu anak dari santrinya abah saya juga. Al-Qadiri Jember. Dhâddhi jhât pon ma' nyai, ghulâ pon kiai, tapè ghulâ mondhuk 15 taon, Pak. Pagghun èbuwâng bân abah ghulâ. Mondhuk, dhâddhi apa bân mon ta' mondhuk? Kowa, dhâddhi apa? Masa' ghulâ pas dhâddhi di-ondi mon ta' mondhuk pèkkèran ghulâ? Èbuwâng bân abah. Ya Allah. Lah, jhâ' sakèng abah ta' èpamondhuk, mungkin mon ta' enga' nèka, Pak, ghulâ. Saya menyadari betul, ghulâ nangis ghi' mondhuk. Hak 3 bulân ta' pernah, pas èentarè bân abah. Ghulâ ta' nyapa ka abah saat itu, karena saya merasa terbuang. Pas ngoca' abah, "Kèng bâ'na mon atoro' ka engko', Cong. Ko' kan ta' andi' mobil, bân mènta sepeda, sakola SMP, ko' ta' andi' pèssè. Kèng bâ'na mon atoro' ka engko' satèya, cacana abâ'na èkèdingngaghi. Mellè apa paghi', mellè dhibi', bân." Sakola, ya, sampè' sarjana. Makè tang cèthak dhâddhi soko, billahi biyan, ya, engko'. Mangkana abah nèka lerres, Pak. Mangkèn ghulâ mon pontar ka kobhurna abah nèka tegghu' paèsna. Lerres ajunan, Pak. Èpatao, Bang, ghulâ. Jhijhir yasta, Bang, ghulâ. Saya punya mobil, Pak. Saya punya Vellfire, saya punya Pajero. Saya juga punya Fortuner. Nih, sepeda saya, Pak. Betul katamu. Jhâ' sakèng ghulâ ta' mondhuk dhimèn, Pak. Ta' sakèng sakalè. Ciom, ngajhi. Bâgi ka santrè sepeda kabbhi, Bang, ghulâ. Ya, angghuy kabbhi la. Harley. Èbâgi ka anu, Bang, ghulâ. Sè rèng pasar. Ghâng-dhâghâng mercon, ghulâ cè' terron sepedana ajunan, kèya. Sè dimma? Kala' bâgi BPKB, Bang, ghulâ. Boh, ta' èbelli, kalènger apa? Èberri' Harley kènè, Bang, ghulâ. Ongghuwân, kèya, malè. Boh, ongghuwân. Ko' dhâggi' kèya, la ta' nompa' rèya polè. Dâ' iyâ. Bo, abdhi entar kèya, ghi. Tadâ' la, sè entaran sè tèla dâ' sakalè. Para hadir, para rabu, saya cuma ingin membuktikan bahwa ilmu itu adalah segalanya. Dhâddhi, sampèyan mon andi' ana', ayo pamondhuk, pamapan. Kenapa? Karena ini adalah tanggung jawab orang tua. Bisa maca sholawat, nggak ada. Sapa orèng sè terro salamet è dhunnya akhèrat, sholawat baca. Ebhu mon ngebbhân ana', agar anaknya itu bisa mendapatkan syafaat, sholawat baca. Paling tidak sholawat Jibril. Itu kan mengebbhân ana'. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ghânèka baca, yu. Na' lè syafaat Kanjeng, ghu'-tegghu', na' terro lè syafaat Kanjeng Nabi, bhender. Sè ajhâri ghendheng ana'. Ghu'-tegghu'. Adhu, ana'na sapa rèya? Ana'na dhibi' rè nyata nyakit. Kan ghendheng ana'. Makè ana'na takerjhât. Ya Allah, ana'na sapa ko' embu' rè, dè'? Sè ngajhâri ghendheng ghi' molaè ghi' ghini. Ko' na, ko' en, tèdung, tèdung. Ya, bâdâ ghudhung, marèng ghudhung. Arapa ma' ko' na, ko' en ana'? Mangkana sè la dâteng sakejjhâ' ghi' bapa'an. Ana'na mèkkèr, "Abbâ, Ma' rèya ghudhungnga, dhi'. Kan coba pelajaran, jiyâ. Ghu-lagghu embu'. Embu' teppan rèng-ghuring è dâpor, pas ngoca', "Bu', ghudhung dâteng, ghudhung." Eppa'na koca' ghudhung, kurang ajar bân barang. Iyâ, cacana dhibi' sè ta' bhender, merrè ka abâ'na dhibi'. Mangkana mon ngajhâri ana' bâghenna. Paling tidak, mon sampèyan ta' onèng maca shalawat, ya lagu-lagu Indonesia tapi yang bagus. Jhâ' lagu-lagu sè ta' ghenna. Memori ana' peka. Lagu ana' jhâ' nyanyi. Haredang, haredang, haredang. Ta' ollè, haredang nèka artèna rèng-bhâreng, yu. Coba tèngghu. Paghi' alonca' apa? Panas, panas, panas. Tolos maso' marsakè ana', yu. Mestèna. Mon jhât anyanyi lagu-lagu yang paling tidak ta'adduban, mendidik. Abdullah, gitu ya. Nama ayahnya, Aminah ibundanya. Mestèna mengenalkan keluarga Rasulullah jauh lebih bagus. Kor apal, ghi. Mon ta' apal, jhâ' ma' tao lagu jârèya. Rosak sejarah jiyâ mon ta' apal. Pas rang-ngarang dhibi', Sutrisno. Dimma Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris, mulai sabbhân. Ma' tao nyanyi. Iyâ, mon ta' tao, cokop lagu Rhoma Irama, lagu Keramat yang mengantarkan anaknya paham terhadap bagaimana perjuangan seorang ibu melahirkan. Ta' arapa yu tegghu ana', "Hai manusia." Ta' arapa. Sot-kosot ana', "Cong, bân manossa bân, Cong." Pas nangès, Ibu. Bân bânnè rèng-ghârângan bân, Na'. Bân bânnè mosèng. Hormati ibumu yang melahirkan. Pahoso', yu. Sambi rekkep ana'. Dan membesarkanmu. Nyapcap èng mata ibu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Terro kembang rejekkè, kèbâ pas ka perempatan lon-alon, lampu merah. Tar ka lampu merah, lampu merah, roh. Sambi kembang, dialah manusia satu-satunya. Apaan kok toples pon sapo? Yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Wah, loncat, Pak. Tin, tin, tin. Entar kaca-kacan motor. Insyaallah dâri ghu-lagghu sampè' kol 12, possa' toples bân kerendingan gitu. Lah, gak ngamin. Lah, mon terro sè ghâghâ, ajhâri nèka. Bâdâ sè bhâghus, mon terro sè cerdas, pènter, alèm, palèng ghâmpang, ta' osa du'a. Lakukan hubungan jima', apolong lakè binè, mon pon padâ terrona. Ah, kèdingngaghi. Ghânèka ta' osa du'a, teori medis kedokteran. Mon sè lakè anapso, sè binè anapso, teppa' padâ terrona, segera lakukan. Anaknya ada tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjheng lakon. Dhâddhi sè cerdas-cerdas, ollèna padâ akarep. Karena kadang-kadang ta' abhâreng anu, napso rè. Sè lakè cè' terrona, sè binè cè' payana. Paya kaulâ, Ka', kaulâ marè sassa nèka ghi' ana'na. Lo', ro sè binè. Ghi' rangka'in, mara la lè' do. Aro, lo', ro ana', jhubâ' ro ana' mangaro. Apa polè sè lakè sè paya? Ora nebbhâng sè ngon rowa. Orèng ghi' aghentang è ampèr sè lakè la cè' payana. Pas tandhu' bâjâ. Bârâmpa arè bân, pamolo pakangko. Sè ngon sè jâgâ malolo bân arè. Pas katoju'i bân sè binè, lawat towatan sè palang kok maksudnya. Pas paksaaghi dâ' iyâ. Aro mon dhâddhi ana' ro, lènglang bahanan mong aro. Bhender ngadhep ka bârâ', kè ngajhâlân ka tèmor dhâggi' ana'. Mangkana, Pak, sampèyan mon terro anapsowa ka sè binè, oh, bânnè nè'-binè' rèya. Ghulâ ma' nyaèna andi' ana' pa'-empa', pon. Kompoy ghulâ duwâ'ân. Coba main-main ka compo' ghulâ, nyabis. Tèngghu pas ma' nyaèna. Makè andi' ana' pa'-empa', persis na'-kana' SMA kelas 2. Kabâlâ ta' endâ' iyâ, rè. Andi' ana' empa'. Dhâddhi, mon apolong bân ghulâ, mestè ka'dimma ma' nyaè Kè Malik. Mon la bânnya' namoy. Bân nèka, ghulâ ngoca'. Orèng ta' acabis. Aghellâ'ân, Kemba. Nyara jâ' akantè, padahal ma' nyaèna. Kenapa? Karena perawatannya luar biasa. Ghulâ ka ma' nyaèn terus terang, saya muliakan betul. Ma akraman nisa illa karim. Tak mulja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali lakè' yang memuliakan istrinya. Karena bukan hanya titipan mertua hakikatnya perempuan, tapi amanah titipan Allah Subhanahu. Nèka titipna Allah ka lakè'. Empèyan mon terro mulja, mulja'aghi binèna. Empèyan kalau ingin hina di hadapan Allah, hina coba istrinya. Anda terhina di hadapan Allah. Kan nèka amanah. Mangkana ka ma' nyaèna, sampè' mangkèn ghulâ ka ma' nyaèn ta' pernah nyoro atana'. Menana' saja ndak boleh ka ghulâ. 33 taon. Lah, kalau nggak ada nasi, saya yang bungkus. Walaupun saya kiai, saya ndak pernah nyuruh santri. Saya bungkuskan apa yang dia mau. Kalau ada kesempatan, naik ke mobil, Dek. Ke mana, Kak? Ke Bondowoso. Pilih restoran mana yang kamu suka. Gentle loh jadi laki-laki. Ma' bisa, Kè Malik. Boh. 33 taon ghulâ, Pak, akabin. Sampè' mangkèn ta' pernah èpatana' ma' nyaèn. Ma' bisa, Kè Malik. Berkat bân arè ghulâ bânnya' jhât konjhângan malolo. Bân pa'-empa' saarè berkat. Nyang-kennyang bân berkat tatangghâ bân arè. Bâlânjhâin, adhu, jhâ' pakè lakè'. Ghulâ pagghun seksi, makè andi' ana' pa'-empa' ma' nyaèna. Kenapa? Karena memang dari sisi makanan saya jaga makanannya. Ada unsur gizi, daging-daging pasti, sayur-mayur. Ghulâ nga' nèka ka ma' nyaèn ghulâ rawon, siang lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel, penghilang kolesterol. Coba empèyan, pon. Ka binèna, bâdâ 4 bulân, rawon, lalapan, deh. Bu Kadir, deh, ro bhender. Berri', ya, es jeruk, deh, ro. Ter-ter, Pak, bâdâ 4 taon. Mon ta' amènnya', bukè ka sè binè' jangko-jangko. Kèng sè lakè, Pak, kerrèng-cènthèng depan kopèng, Pak, binè. Ghulâ ka ma' nyaèn nga' nèka, dâ' remma rèng Panambângan sè raddhinna. 12 taon akabin èberri' lop-kolop malolo. Ghu-lagghu, dun labu. Sèyang maronggi. Lem-malem nyarè arnong ka bâ-sabâ. Ya odi'en odi' pagghun. Kèng coma perkembanganna sè binè' ro, lembona pas bâk-bukâ lembuwân. Ngersèt sukune akento' sè binè'. Ma' kento', Lè', dun labun marèka bâk-bâk tabu' rè. Sapa sè sala? Iyâ, sè sala lakèna. Nyarè pakan ta' bhendher. Sè nomor dua, harus ada biaya kecantikan. Ta' bisa rèng binè' cantik itu butuh biaya. Ya, kebâlâ, Bang, coba. Enten ongghuwân, mobil sebagus apapun. Empèyan andi' Pajero, andi' Fortuner, empèyan andi' di atasnya itu Rubicon atau Lexus Land Cruiser yang harganya miliaran. Empèyan andi' Vellfire, andi' Ferrari yang harganya 12 miliar. Tapè perawatanna ta' mapan, radiator ta' pernah ètengghu, oli tap-tapna ta' pernah èghântè, pastikan hancur sebelum waktunya. Kenapa? Karena ta' opèn. Padâ bhâi bân nè'-binè' ta' èopènè. Sementara yang ghuy bân arè, itu kendaraanmu. Iyâ kèpa' sebelum waktunya. Sè po-seppo ngejjhit. Iyâ, iyâ, tang andi' padâ bhendhulan sakalè, sè padâ remma sakalè, Pak. Angkana kaulâ ma' nyaèna palèng sakonè', pon, sabulân 3 juta biaya kecantikan. Sampè' ngetter ma' nyaèna nèka. "Ma' ta' kèra berri' 3 juta, Ka'?" Saya bilang, "Konsultasikan wajahmu ke dokter spesialis wajah. Wajahmu surgaku. Sekali Anda rusak, hilang kepercayaan aku. Paraddhin, Lè', pamapan, tuntun aku menuju surga Allah." Ndak ada coba kalau 3 juta ini. Dâ' remma carana, Ka'? Mandi sauna, masuk spa, lulur bhâdhân ghânèka. Buktikan kalau Anda itu istri saya yang paling cantik. Dâ' iyâ ghulâ. Palèng jhâ' ghulâ maranyèng abhântanga nèka bânnè napa, Bu? Empèyan, yân, mènta kèya empèyan ka sè lakè', "Ka', 3 juta, Ka', 3 juta. Dana kecantikan dia." Apa can sè lakè'? "Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'." Maksod bâ'na apa? "Iyâ, mon bâ'na glowing, engko' bângka palè dâ' sakalè, Lè'." Teppa' ka sè ghirâs sè lakè'. Nyaot sè binè'. Bâjâ ngoca' dâ' iyâ, Ka'. Tang pèpèrè mon alos, wallahi bâ'na sè nyèyoma. Mon èlong ko' pas loncong, matang ko' morka, kan bâ'na sè bangga punya istri secantik aku. Pas engko' polem potèkos, Ka', kan bâ'na sè aghellâ'. Mangkana tidak ada ruginya, tapè empèyan mon jhâ' ta' andi' anggaran kaangghuy kacantikna kaulâ, Ka', wallahi aku ridho, aku rela. Syaratnya satu, Ka'. Apa, Lè'? Cintamu jangan bergeser pada wanita lain. Kèng mon ghulâ ta' beddhâ'ân pas bân ngarjhâlângaran ka sè lipènan, Ka'. Sementara ghulâ pas lepas bân biyân, pas bâdâ orèng asiduwân, bâdâ orèng pas ngangghuy bulun mata pas biyân pas tertarik. Sementara ghulâ pas ta' èabâs bân biyân, tarèma kèya pantun ghulâ ka biyân, Ka'. Dâremma, Lè', ta' lanjhâng, Ka'. Satampang karèna bâri', Ka'. Maksod bân apa? Iyâ, karèna apang biyân ta' kèra berri' bân lagghu, Ka'. Rèng lakè' mon kadhung nyalpang ta' èberri', yap-siyap setruk, gil. Arapa? Ora' kadhung atompo' ka bâbâ kabbhi. Jârèya mon pas ta' nyosol polè, sondhep du kalajâ kambuji. Mon èjâgâi ta' dhuli jâgâ, berarti sondhep la. Kadhi sè ka'-èka'na jhâlân jâ dhâggi'. Mangkana dâ' remma, lèbât bâcaan sholawat satèya rèya. Moghâ-moghâ èparèngana sadhâjâ sè hadir ghâmpang rejekkè, ènggi. Kalau sholawat tibbul qulub bisa, enjâ'? Ngèrèngin ko', yâ. Allahumma sholli, bisa. Cong, arèya mè' baterena tadâ'. Masih kurang nyaman, yâ. Ta' nyambi baterè polè, Pak. Mon ta' mellè, iyâ bân sè pidato, engko' neng jiyâ marè ngabâssaghi. Ala sayyidina, kan ya kan? Muhammadin tibbil qulubi wa dawai. Cong, teka, teka. Bâ'na backing vokal. Iringi engko' dhâggi'. Tapi setelahnya saya. Namanya backing, back itu belakang. Vokal utamanya engko'. Jhâ' nyalèp ka tang sowara, Bos. Bân mon nyalèp ka tang sowara, dinah engko', bân, pas karè bi'-dhibi'ân dhâggi'. Offside jiyâ berarti, bân. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo, Jang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub. Wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali lagi, ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sareng. Allahumma, ya Allah. Selamatkan sadhâjâ hadir, ya Allah. Selamatkan dari berbagai macam bencana-Mu, ya Rabb. Selamatkan dari penyakit, selamatkan dari gempa. Berilah mereka kesehatan, ya Allah. Semua yang hadir, mudah-mudahan punya hajat ke Mekah Madinah. Apolong neng dhunnya, apolong jhughân neng akhèrat, ka sowarghâna ajunan. Alihi wa sahbihi wa sallim. Gini kan sholawat tibbul qulub. Ya, banyak sholawat sè laèn. Sholawat nariyah ada, ada sholawat burdah. ada Asyraqul Adibai. Tinggal pilih. Yang penting perbanyak baca sholawat. Palèng kèndhâ'ân bacaan sholawat, Allahumma sholli ala Muhammad. Sè kèndhâ'ân polè, sallallahu ala Muhammad. Ghânèka pon, palèng kèndhâ' pon, sallallahu ala Muhammad, palèng kèndhâ'. Sè kèndhâ'ân polè, tadâ' pon. Nyarè sè kèndhâ' malolo. Mon èbâca Muhammad tok, ghi. Pon apa bâdâ ghânjhârânna, ghi? Dâ' remma, kong. Muhammad, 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 Muhammad. Bânnè, jâ, bânnè sholawat. Kèra man-nyaman. Jâ mon bâdhu katon du, mat, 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 mat. Sè dâteng madra'i bâ majâ' dun, ghi. Palèng kèndhâ'ân bacaan sholawat, sallallahu ala Muhammad. Sholawat nariyah, arè bisa sholawat nariyah marèn terakhir. Adu'aaghin kabbhi rèya, ter tekka hajat. Kèyaè kabbhi. Engko' mesti pernah èojhân dâ' enna' sabbhân, yâ. Pernah, yâ? Èngghi pernah ghulâ èojhân kantor. Bâ, ma' sataon, masa sataon, Kèyaè? Masa sataon, Kèyaè? Can ko' 6 taon. Dâ' enna', Jong. Sè jârèya ka dâ' enna' maksodda. Dâ' enna'. Jiyâ bâgi dâ' enna'. Ma' cè' ruwet bân jâ' ka bâgi jiyâ. Tes, arèya, ranyèng sèrèya. Cek, ya. Tes satu. Arè volumenya nyaringan. Paham, jâ'? Tes, satu, dua. Cek. Jong, ranyèngè, Jong. Beri kopi, sè jâgâ mik. Beri kopi. Ngèdhâ mulai ghellâ', Jong. Allahumma shalli ala Muhammad. Dinah la neng-neng, bâ neng-neng la engko'. Masa rèng katello sè pidato arè? Trio macan berarti neng dinah. Terakhir, ter ghi' lanjhâng omor ghi. Tapi bagaimanapun kita, ghulâ bân panjhennengngan nèka pasti akan mengalami kematian. Orèng matè nèka bânnè polana penyakit, Pak. Mangkèn nèka sudah diisukan lagi ada covid, covid, covid polè. Di Jember, di Bondowoso, ada yang ketika sakit di-covid-kan, meninggal di-covid-kan. Mangkèn nèka. Lah, ghulâ bân panjhennengngan matè nèka bânnè polana covid, Pak. Nèka sè parlo ghulâ pertegas. Penyakit, ya, memang ada. Wabah memang ada. Tapi likulli da'in dawa. Setiap penyakit pasti ada obat. Illal maut, kecuali kematian. Kematian berdiri sendiri. Tanpa penyakit, orèng pagghun matè. Ta' sakè', matè, bânnya'. Bhender. Res-bâres matè. Ma' matè, yâ, dâpa' ka omor, bân. Karena kematian batas kontrak kehidupan manusia. Dan enga' sè teppa'an covid sabbhân, amaskeran kabbhi, enga'. Karena penularannya itu lewat udara. Jadi colo' èlong, totop bi' masker, Pak. Sabbhân. Enga' mèngghi. Ada social distancing, jaga jarak. Kopèng èbukka' pagghun. Padahal cè' sakèng covid maso' dâri kopèng, tembus ka lo'-colo' bân long-èlong jiyâ. Mesthèna sè bhender ahèlemman, mesthèna. Totop kabbhi rè, Pak. Aghudhing jhuko' ahèlemman, entar ka pasar, mesthèna. Entar ka songay, ahèlemman. Malènga' dâbâ' ro kabbhi neng dissa'. Apolong lakè binè sè bhender ahèlemman. San-mèsan enga' lato-lato ro dâ' neng dissa'. Tapè tanpa covid, ghulâ bân panjhennengngan pagghun matè. Makanya jangan heran, "Aduh, ya Allah, jhâ' lempo, yâ, ma' matè." Orèng matè ta' osa dântè' koros. Jhâ' soghi, ma' matè, ta' osa dântè' malarat. Kematian suatu saat akan menjemput kita. Sè andi' pangkat jabatan, ta' pensiun kana matè. Bupati Bekasi, 5 bulan dilantik menjadi bupati, meninggal. Kenapa? Karena kematian adalah batas kontrak kehidupan manusia. Malah sè ros-koros dhing-ngèdhing sè ta' paduli matè bân Pangèran. Sap-nyapsap ghi' ka bârâ' ka tèmor. Karena cè' ta' ècabut. Arapa mon sè koros pas ta' ècabut? Karena makè ta' ècabut, matè dhibi' dhâggi' sè ros-koros. Artèna pagghun nongngep kabbhi. Lah, sala matè pas tadâ' règhâna, bâ'. Iyâ, mon ghi' dhâddhi pejabat, èpatwal ka bârâ' ka tèmor. Oh. Orèng soro sèngghâ kabbhi. Sèngghâ. Mon pas pejabat setingkat presiden dâtengnga ka pangajiân nga' rèya. Itu seminggu sebelum itu ada namanya pasukan pengaman presiden, Paspampres. Mija sè èangghuy rè tanya'aghi, Pak, mana mijanya? Mana kursinya? Ada penjinak bom, ada intelijennya semua. Sè atana' è dâpor, ètengghu kabbhi bân TNI ghi. Catet, nyamana sè atana' rowa catet kabbhi. 200 orèng catet. Nyamana, alamat lengkap, sat foto kabbhi, Pak. Dhâddhi mon presiden ngakan pas ngen-pelengngen, tangkep kabbhi sè bâdâ dâpor. Nga' rowa mon presiden dhâddhi. Mangan tang dhi' rè, duh. Èberri' aèng malolo ko' nèng. Orèng jhâ' la cercer molaè bâri' roko ghi' èberri' aèng. Ghi' èberri' dot-seddot sè nèng molaè. Èsoghu bâi apa ko' molaè ghellâ'. Tapè orèng sè la matè pas dâ' règhâna, Pak. Iyâ, mon ghi' dhâddhi pejabat ghâghâ, dhâddhi kèyaè èpawai ka bârâ' ka tèmor. Enga' ghellâ'. Lakè binè sè saling mencinta, saling peluk, saling cium. Ya, saat hidup, tapi saatnya dia meninggal, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah Nabi Adam èdhâddhiyâghi, ke dalam tanah manusia akan dikembalikan lagi. Bhender, bhunten? Orèng mon matè dinna' èpendhem. Èpendhem, ghi? Jhâ' mè' coba tas nyèyor mon dinna' rèya. Mon ta' èkakan bu' bân èr-lè'èr sè ngoca'na. Arapa ma' èpendhem? Karena mayit itu artinya bangkai. Ketika manusia sudah dicabut ruhnya, dia mayit. Mayit itu bangkai. Bangkai itu apa? Bâtang. Karena orèng mon la matè semakin lama semakin membusuk, yang bisa menutup bau itu hanya tanah. Mon èbungkos bân plastik bân karong, pagghun bauna ghânèka. Itulah nasib kita. Ghina bhunten. Mon sapè matè, ghi' bâdâ sè mellè, Pak. Mon sapè matè, ghi' bâdâ sè nabâr kolè'en, Pak. Sakilo bisa 22.000 kolè'en sapè, Pak. Mon empèyan matè, sèra sè mellè kolè'en empèyan? Èghâbây hadra kolè'en empèyan. Tabbhu sakalèyan, duwas padâ sakalèyan. Ta' paju bâ'-abâ'na. Ghina bhunten. Mon sapè èbelli, kokotta sapè, Pak. Makè ta' pernah kaos soko, ta' pernah sepatuan, kettok kokot, ghântong è pasar. Laris terjual habis. Kenapa? Karena kokot mon èkellah dhâddhi kèkèl. Campor bakso, bakso kikil. Campor soto, soto kikil. Ta' osa campor bakso, pos-pos kokotta nyaman, duwâ'. Ora mon kokotta sapè. Coba mon empèyan matè. Kettok ghânto'otta jiyâ. Uji nyali, papolong bân to'otta sapè pasar. Kemma ghârus to'otta empèyan bân to'otta sapè. Mon ta' buru bân sè adhâghâng jhâ' ngoca' engko'. Arè ma' bânnè sokon sapè rè kana', dhi. Nah, ko' empèyan mon matè. Colo'en sapè. Makè la bânnya' osangnga jhâilan sapè, ro. Tapè mon sapè èbelli, pas èkerra' bibir sapè, rebbus. Itu bisa menjadi jingor. Campor rojhâk, rojhâk jingor. Jhilana sapè kalau dipotong pas èghuring, bestik lidah. Saparona jhila 80.000. Larang colo'en sapè. Ya, colo'en Kè Malik rèya. Makè la pidato bhender rèya. Coba mon matè Kè Malik kerra' bibir, rebbus, campor rojhâk, Pak. Patabâr, Pak, ka rèng Penambangan, ya, colo'en congor Kè Malik, congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Arè colo'en kèyaè ta' paju. Napa polè colo'en empèyan kabbhi, Pak. Mara sè mèkkèr tang colo' malolo, empèyan kan andi' colo' kèya. Ma' tang andi' malolo sè èabâsaghi. Terakhir, bunto'en sapè. Bunto'en sapè rowa makè la apolong bân calathong, tapè mon pas èra'-kerra' èrebbus, itu bisa jadi sop buntut, makanan favorit di rumah makan Lestari, di rumah makan Pemuda, sop buntut. Larang bunto'en sapè. Bu-ibu ta' saro'-noro' ghi? Kè'-lakè'. Empèyan kan bâdâ bunto'en kèya, kan? Mara bâ'en polè kan bâdâ bunto'en. Bâ' èlem sarong jârèya. Bâtina sè ghu'-neggu' sarong, ngabâs engko' koy. Coba palè' ka budi jârèya kan enga' bunto'. Abâ jârèya kan bunto' kan ghi' ngadhep ka adâ' satèya. Jâ mon pas ngadhep ka budi bunto'. Mon dhin sapè kan bulun bâdâ bâbâ. Mon sè bâ'en, nyangsang ghi' bâdâ è attas. Coba mon matè jiyâ pas ra'-kerra', coba, arè, arè, hadra, arè. Palèng dhâddhi tello kerra' dhin bâ'en. Iyâ, mon sè rajâ, nem kerra' berarti. Sabâ' ka tobung, Pak, coba. Patabâr ka orèng, "Yâ, sop buntut, sop buntut." Sapa sè ngakana? Sè ghi' ta' èkella cellengnga bâtto nga' jârèya dhân biyân. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu. Allah tidak melihat pangkat jabatanmu. Allah tidak melihat harta kekayaanmu. Tapi yang dinilai oleh Allah dalam kehidupan ini, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah? Itu yang penting. Salatnya jaga, kebaikan Anda kepada sesama tetangga, ayo jaga. Kedermawanan kamu kepada yang miskin, itu ayo jaga. Puasa di bulan Ramadan, insya Allah dunya akhirat bhâkal èpapolong è sowarghâna Allah. Shalawat, yuk, shalawat nariyah. Sakalè adu'a kabbhi, empèyan moghâ-moghâ tekka hajhât. Sè adhâghâng moghâ-moghâ ghârus. Arè bâdâ janda sè terro dhuli lakè polè. Moghâ-moghâ dhuli nemmo empèyan lakè. Oke, nyarèyaghi, ke, sèra'an nèka, ke. Bân andi' binè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaihi. Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim salaman ya Muhammad ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu, tanfariju bihil kurabu, wa tuqda bihil hawaiju, wa tunalu bihil raghaibu, wa husnul khawatimi, wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin. Sekali lagi, guys. Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin. Alhamdulillah, 1 jam lebih saya ceramah. Kan mungkin, Pak, kerrong, tapi dâtuwân kaulâ cukup lihat di YouTube. Lihat di YouTube, kemudian juga ada di ini, pengajian malam ini besok lihat. Dan ngabes pon di Facebook kaulâ, ngabes sampèyan pon lagghu' neng status kaulâ, nèka pon pengajian sè malem mangkèn. Ngana ghellâ' èstona bâdâ YouTuber kaulâ, kèng sampèyan ta' paham. Lagghu' abes. Oh, kalau Anda berteman dengan saya, oh, sampèyan ta' andi' nomor telepon kaulâ lagi. Sampèyan ta' nangkabbhi kok mon nomor telepon ya. Kiai, anu, nga'-lènga'an berarti ta' andi' Facebook sakalè, Kiai. Ta' andi'. Moga-moga rajâ manfaat, ngghi. Amin. Sè lanjhâng omor, Kiai, sadhâjâ. Ghi kabbhi pon, moga-moga padâ lanjhâng omor, padâ sehat, ngghi. Amin. Dunya akhirat padâ èpapolong sowarghâna Allah. Oke, kaulâ dhâggi' mon andi' acara, kaulâ ngonjhâng sampèyan, ngghi. Bâgi pas kabâgiyân toko-toko. Arowa ghi' buru. Kaulâ mampir neng Bungon Cisera. Jinjang. Jinjan, ghulâ èberri' ngakan è ka'issa'. Bân onjhângan kanto mesthè panyebbhâr ka'issa'. Bân Jinjan ngèrèng kèyaè, makè la kennyang, ngèrèng dhâ'âr dâ' iyâ. Ghi' ter ghâmpang rejekkè. Pokok mon makan engko' ghâmpang rejekkè. Mon ta' tao makan engko', lo' sampèyan ka bârâ' ka tèmor. Tapè sampèyan, dhu, cè' sossana ngabâssaghi. Songko' neng mèrèng kabbhi. Iyâ, la kerudung ta' patè teppa' kèya ka bârâ' ka tèmor. Bâdâ sè terkep è attas songko' kè-lakè. Bâdâ apa? Jhâ' bhâjâng ta' sanolak. Ma' bisa terkep è attas. Berarti panyo'on rebbhâ ka bârâ' ka tèmor panèka bhâjâng. Tapè kabbhi sè hadir, moghâ-moghâ padâ èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya sukses, oke? Moghâ-moghâ tekka hajat sampèyan. Ala hadzihi niyah, wa ala kulli niyatin shalihah, wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Moghâ-moghâ sami-sami èkatarèma, èngghi. Saka'ènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. Panjhennengngan bhâi du'a, ghi. Bân. Arè du'a. Napa sè èkaterro sampèyan ter tekka hajat. Sampèyan cokop mengatakan amin. Kaulâ sè du'a sampèyan amin. Moghâ-moghâ èkatarèma, èngghi. Amin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim, radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam. Wa adkhilnal jannah daraka darus salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ya alima ma fis sudur, akhrijna minadh dhulumati ilan nur. Allahumma yassir lana ya Allah kulla asir. Yassir lana ya Allah umurad dunya wal akhirah. Yassir lana ya Allah ziyaratal haramain, ziyaratal Makkah wal Madinah. Ya Allah, salamettaghi sadhâjâ sè hadir malem samangkèn, ya Allah. Selamatkan keluarganya, selamatkan anak keturunannya, selamatkan usahanya, ya Allah, dari berbagai macam bencana-Mu, ya Rabb. Tidak sedikit yang hadir hari ini, banyak yang mereka punya kesusahan, ya Allah. Sempek karena ekonomi, dhâghâng ta' lancar, tanè ta' hasèl. Otang rajâ, ya Allah, tokar bârâ' tèmor bân arè. Moghâ-moghâ malem samangkèn dengan bacaan-bacaan sholawat sè sempek èpajembhâr sareng ajunan, ya Allah. Sè rajâ otang moghâ-moghâ lunas, sè terro dâpa' Mekkah Madinah kabul hajat, ya Allah. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnina bi halalika an fadlika amman siwak. Allahumma Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Saka'ènto bisaos, korang lebbi nyo'on sapora, hadanallah wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.